есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Иахьа сара сызхаану саб иаб Еснаҭ Ҭаниа Сидыҟ-иԥа, ақыҭа Дәрыԥшь инхоз. Сабду ихатә аԥсҭазаара анаԥиҵоз, ишықәс акыр инеины иаԥиҵеит. Ус нас аҭаацәа аԥиҵеит, ус ихьӡоит иара аибашьра ашықәсқәа. Иара диит 1890-тәи ашықәсқәа рзы. Иԥсҭазаара далҵуеит 1979 шықәсазы. Сара усҟан исхыҵуан 7 шықәса. Абас ибзианы дысгәалашәон. Нас аибашьра ианалагоз иара ахәыҷы рацәа драбын, аибашьра ианалагоз ашықәсқәа рзын иара ишықәс акыр инықәсхьаны дыҟан, дбыргхахьан. Аха ари анемец фашист Урыстәыла данақәла, нас, ишаадыруа еиԥш, Кавказтәи ашьхақәа рҟынӡа дааӡеит. Кавказтәи ашьхақәа хьчатәхеит. Уахь афронт ахь ицоз аанхеит, аха нас ақыҭа атыл аҿгьы иҟаз активла рхы рылаирҟәуан сабду. Иара ԥсҭазаарас имаз есымша ашьхаҟа ацара акәын, есымша дшәарыцаҩ бзиан. Аха абас Кавказтәи ахьчара аныҟала, убра активла ихы алаирҟәит. Аурыс ир драԥхьагыланы ашьха каҵәарақәа рахь амҩақәа бзианы иахьидыруаз азын активла ихы ааирԥшуан. Убри зыршаҳаҭгақәоу, зыршаҳаҭуа имоуп амедалқәа, иаҳзынхеит афотосахьақәа. Иҳамоуп афотосахьа бзиа, абри ҭаацәаныла зегьы аԥсуа кәасқьа аҿаԥхьа астол хҩаны ихәыҷқәа рызегьы убра апатреҭ инахәаԥшрак убри аҭоурых афото иаҳәоит абри. Аурыск дааит, корреспондентуп ҳәа ауп дара ишырдыруа. Нас ҳа ҳгәы ишаанаго ала абри, нас Аџьынџьтәыла аибашьра аиааира ашықәсқәа, 10 шықәса ахыҵроума, дназгеит нас абри акорреспондент ҳаҩнаҭа. Апатреҭ уанахәаԥшлакгьы иубоит. Избанзар, ҳабду иаԥхьа имедалқәа аҭаны, иҭаацәа дрылагыланы, ас шьҭыхны абас апатреҭ ҳазынхеит. Ирҳәоит, сара исеиҳабцәоу ирҳәоит, абри Кьаразаагьы дрылахәын ҳәа. Аха Кьаразаа убри зҳәо аматериалқәагь ҳамаӡам. Избанзар, ҳа ҳахьтәоу нас ҳанеицәажәо ус иаҳҳәоит, абарҭ нас рыҽцәырымгаӡакәа ацхыраара ҟарҵон, нас изацәшәозеи абарҭ? Акы иацәшәозма? Аха изацәшәозшәа ҳагәы иаанаго, нас усҟантәи 37-тәи ашықәсқәа, арепрессиа ашықәсқәа, иҭахӡамызт ахӡыргара, ихы ӡыргаӡомызт, аха абри абас иҟасҵеит ҳәа, убри, абри саб иашьцәа ирҳәо, саб иҳәо, убри саҳахьан. Сара схәыҷын исгәалашәон, маи 10 рзын ақыҭсовет аҟынтә иԥхьон, ма, нас иара дбыргымзи данзымаалак, аҩны иааганы амедалқәа ширҭоз. Изынхаз урҭ амедалқәагьы ҳамоуп, афотосахьақәа рҿы иубоит. Акызаҵәык, амҳаџьыр ашықәсқәа иаб Сеидыҟ ицрасхьан. Убригьы нас иҳәамҭаны исаҳауаз, амҳаџьыр ашықәсқәа уахь иагеит, уахьынтә дааит иара иаб Сеидыҟ. Сеидыҟ иаҳәшьа убра аҭырқәа ҭуџьараҿы дынхеит ҳәа абри нас ирҳәон. Сеидыҟ дцон, даауан абри Ҭырқәтәылаҟа. Дцацыԥхьаӡа ахьтәы монетақәа ааигон, еидикылон. Убри даара аинтерес ркит, иара ихы ҟәа имҳәаӡакәан иԥсҭазаарагьы далҵит. Иахьа уажәраанӡагьы иҳаздырӡом. Сеидыҟ ихылҵыз иоуп Таниа Еснаҭ, Дәрыԥшь ақыҭаҿы инхоз, Абгархықә ақыҭаҿ дынхон Шьрын, Сангәлиа Алҭачаа ҳәа изышьҭоу. Убри ԥҳәыс дигоит Чамагәуԥҳа Мазмышьа. Убри, убырҭ са сылхаануп, ҭеиԥшла иԥшӡаз, цәгьала дыԥшӡан, сан ланду. Убри лхылҵоит хҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа аҭыԥҳацәа. Аҷкәынцәа рыхҩык Аџьынџьтәыла аибашьра ианыҟала, рызегь еибашьра ицеит. Сангәлиа Маџьыҭ, Сангәлиа Хаџьгәаҭ, Сангәлиа Миша. Арҭ аишьцәа рызегьы, иашьцәа, еиҳабцәа аибашьра ианрыԥхьа ашьҭахь Миша зегьы дреиҵбын. Даҵанакӡомызт аибашьра. Сашьцәа ахьцаз саргьы сцароуп ҳәа дцоит еибашьра. Дахьцаз уи хьыӡла-ԥшыла уа деибашьит, дааит, аҭаацәара аԥиҵеит, акыр шықәсқәа авоенный комиссариат Гәдоуҭатәи тәанчара дцаанӡа акомиссариат аҿы аус азиуан. Абри игәы иалан иашьцәа рҭахара ишыҟоу дашьҭалеит. Имгьежьыз рахь иҟоу иашьцәа, иашьеиҳаб Маџьыҭ Сангәлиа, уи еиҵбаз аҭаацәара даламлацызт, уи ихьӡын Хаџьгәаҭ. Хаџьгәаҭ Сангәлиа Шьрын-иԥа. Аибашьра данцоз сабду Маџьыҭ ҩыџьа аԥацәа ихьан. Хатәҩызас диман Мархәали-иԥҳа Минашь Вариа, Вариа ҳәа ларҳәон, Аацы ақыҭа иалҵыз, усҟантәи аамҭазы ашкол аликбез ҳәа иҟан, убра аҵара лҵон. Абри ани чамагоуп ҳәа дылгәаԥханы ҭацас даалгеит. Шьҭа шәара шәазхәыц, абри аҭаацәараҿы ҩыџьа аҳәса ирхыргаз, хҩык аҷкәынцәа еибашьра илышьҭит, ахәыҷқәа ҩыџьа ааӡатәыс амоҭацәа лзыҟалеит чамагоуп ҳәа сан ланду. Еиҭа лҭаца лцәылтәымкәа дыҟан сан лзы. Сан лаб длыздырӡом, уи диит 1942 шықәсазы, нас иара 41 азы иԥхьеит, нас дахьҭахаз уаҩы изымдыруа, хар, нас дҭахеит ҳәа ашәҟәы, Миша ибзоурала абарҭ ашәҟәқәа хабарда ибжьаӡыз рахь даҵанакуеит Маџьыҭгьы Хаџьуаҭгьы. Есымшагьы сгәы иалоуп, еиҳараӡак сгәы иалоу сан лаб дахьылзымдыруа. Сан лаб длыздырӡом. Изааӡаз ҩыџьа аҳәса роуп, ландугьы, лангьы. Уажә раб Шьрын ишықәс ақәра нагӡаны дымԥсӡеит, уигьы дышҿаз дыԥсит. Абарҭ ҩыџьа андуцәа, ҳара ҳахәыҷқәан иаҳзеилкааӡомызт абарҭ анхәеи-ҭацеи шракәыз. Дунеихаан игәамҵуа ажәак иакәым ибар ҳәа ахаан иаҳмааӡацызт. Абри иԥсра аҽнынӡа гәыӷра лыман лыҷкәынцәа гьежьны ишаауа ҳәа. Есыуха данышьҭало, абас лҳәон лара, абри аҭырқәшәа бызшәагьы лдыруан, есымша абри аҭырқәшәа ажәақәа алалҵон данцәажәоз. 100 шықәса, 103 шықәса лхыҵын данԥсуаз. Данышьҭалоз ус лҳәон: Иа Аллаҳ уҭаала, сумыҳәои, сыҷкәынцәа еибга изҩыда анцәа исзаага, лҳәон. Арахьтәи ишьҭаз лҭаца, Аллаҳ ишәыциҳәааит, нан, лҳәон. Ланхәа нан ҳәа лалҳәон. Абарҭқәа зегьы сара ахаан убас исаҳауан. Ԥсырҽнынӡа агәра лгон Маџьыти Хаџьгәаҭи еибганы иаар ацә шырзысшьо ҳәа. Еибганы изымааӡеит, ацә ирызкны ирымазгьы ирӡеит усҟантәи аамҭазы, нас амла акрыҟан, ари ыҟан, ҩыџьа аҳәсақәа ақыҭаҿы инханы иҟаз рџьабаа цәгьан, излацәахозгьы рымаӡамызт, сан илҳәон, ацәқәа раԥхьа сгылон зны-зынла ҳәа. Убриаҟара аџьабаа баны, аџьабаа рбеит, ԥсырҽнынӡа илыцын лыҷкәынцәа раара ҳәа, урҭ шьҭа шәҟәыла быхьшәыла нас ишьақәдырӷәӷәеит. Абри лыцә илцәыргазгьы анцәа дсырбы абри сзызуз, лҳәеит. Са соуп изгаз ҳәа абри ауаҩгьы длызцәырҵит лара. Ԥсырҽнынӡа дрызԥшын иаауазар ҳәа. Даныԥсоз 103 шықәса лхыҵит. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.